Première, Julien dort. Julien, toi, qu'est-ce que t'en penses de la Constitution? Bon, Chirac, qu'est-ce que t'en penses? Bon, Sarko, bientôt les élections. Qu'est-ce que t'en penses? Bon, allez, on va peut-être revenir dans tes idées. On revient dans tes idées. Ségolène. Elle est à dormir, quoi, si j'ai bien compris. Bon, Bayrou.